tempat burung, terus sikat dan busa. Selanjutnya ya, terus ayo semprot sampai burung basah. Isi wadah dengan air, awas jangan terlalu penuh, kira-kira setengahnya. Ketika burung sudah terlihat basah kuyup, kita bisa menangkap burungnya. Awas, hati-hati nanti lepas, soalnya harganya lumayan cukup mahal. Hahaha. Tangkap, lumayan gigit, sakit. Masukkan ke dalam wadah yang telah berisi air, diamkan dulu. Selanjutnya burung dibalikan, posisi terbalik, biarkan hingga beberapa saat. Setelah itu boleh melepasnya. Kita tarik ekor belakangnya, bulu ekornya ditarik untuk memastikan burung tidak bisa terbang. Biarkan burung bersenang-senang dengan air. Burung lagi berenang. Sesudah 1 menit, bisa lebih juga. Lihat kondisi burungnya, jangan terlalu lama, nanti kedinginan, kasihan. Itu tangkap, masukkan lagi ke sangkarnya. Widih, susah. Tuh. Malah gigit besi. Widih, gigit lagi. Nah, burung sudah bisa dimasukkan. Selanjutnya kita bisa membawa ke tempat yang terkena sinar matahari. Ini proses penjemuran burung biar burungnya tidak kedinginan. Air yang bekas tadi burung berenang bisa kita manfaatkan untuk membersihkan wadah tempat kotoran burung. Bila kotorannya menempel, membandel, kita bisa menggunakan sikat dan busa. Masukkan, cuci di dalam air tadi. Selanjutnya kita bisa melihat hasilnya. Sudah itu kita langsung jemur. Burung sudah kering dan wadah pun sudah kering. Kita dapat menyusun kembali tempat kotorannya. Selanjutnya
kita masukkan. Nih, ini makanannya. Awas, isi kembali, harus dicek biar makanannya tidak kosong. Selanjutnya tinggal memasukkan air. Selesai, dan burung bisa kita taruh di tempat yang sejuk biar terkena angin, dan burung biar bunyi terus. Terima kasih, semoga bermanfaat. Subscribe ya. Thank you.